ма? Мәкен ұстаған балық. Бір тартқанда екеуін шығардың ғой. Иә. Үшіншісіне айналып шығып кетті. Негізі келесі шығарамыз енді. Макона екеу ұстап отыр. Макона ұстаған да бар. Ұстап отқан жерді көріңдер. Суды көрсетіп біздің. Ой, бір қап балық алдым ғой. Ана мақсат балықты қырып отыр қармақпен. Мынаны екеуі Максын ұстаған түсіреміз. Макс, не беріп отыр ма? Қолын тістеп отыр. Аузын көресің ба әке? Жақында. Не о? Тістеп отыр ма? Аузын міне көрдің ба? Жұтылған осылай. Тосқып сен ал апони. Ай, қолым жақтап па, тістейді жылы болады. Нұрсай, ал, тістейді.